Que expectativas tem para esta época no Sporting, nesta primeira experiência ao mais alto nível, a nível europeu? يسألون ما هو الهدف الذي يعني ممكن تمشي مع سبورتنج، يعني فهمت أنا؟ يعني زي تاخذ دوري، تمشي Champions League، هذا الاشياء، يعني ما هو فكرتك مع سبورتنج، فهمت؟ فكرتي مع سبورتنج نقدم Não dá, porque depois. كل ما عندي. تتحدث هنا. الهدف تاعي مع سبورتنج لشبونه هو نقدم كل ما عندي لاسعاد الجماهير واسعاد الفريق لنتاهل ان شاء الله للدوريات الاوروبيه، ولما لا احراز الدوري. O Soleimani está a dizer que está aqui para ajudar o Sporting a nível nacional e a nível europeu. Não existem metas, o céu é o limite para ele. O Slimani é compatriota de Gilás, jogam os dois juntos na seleção. O avançado compatriota teve alguma influência em conselhos que deu ao jogador para poder rumar a Portugal? يسألون جيلاس أيضا جزائري يلعب معك في المنتخب، هل سألته أي شيء لكي تأتي هنا وكيف؟ يعني يسألون هل عندك علاقة معه أو سألته لكي تأتي إلى البرتغال أو كيف يعني أتيت؟ قبل ان اتي سالت غيلاس، سالت سوداني، سالت جيدا لاعبين يعرفون البطوله البرتغاليه ونصحوني بالمجيء الى سبورتنج لشبونه. Sim, ele teve a oportunidade de falar com o Guilas, com o Sudani, jogadores argelinos que já jogam com ele na seleção argelina, e todos eles disseram que seria muito bom para ele vir para a Liga Portuguesa, principalmente para o Sporting Clube de Portugal.